Yo kato tinggal puaso. Tinggal puaso. Tinggal puaso Ramadan pado tahun dulu kerano mengandung. Tahun ini keno buak, tahun ini keno buak gapo, kok mano? Oh. Tahun ni nok buak kok mano? Jawab katonyo, kalulah kito satu mengandung, mako wajib keno qada. Wajib keno qada so. Ado. Ore tino yo mengandung, pah tu bule poso, yo nok poso tak leh, mugo yo dok mengandung gapo ni. Ha, mako yo buleh bereti poso, tapi wajib bagi dio tu keno qada. Pah tu bule ni, tahun ni, itu pulok doh. Mengandung pulok doh. Ha, ngati qada pulok. Jawab kato keno qada, tak keno baya, tak keno gapo. Keno qada so yo. Habih kato tu. Lagu mano weh? Lagu mano hal vaksin? Ya. Hal vaksin ni lagu mano? Lagu tu. Jadi, vaksin ni ore panggil usaho ikhtiar. Deh, usaho dan ikhtiar. Jange kito bergamba di vaksin tu, buke vaksin wi keselamate kito mama. Buke vaksin wi kito sehat, buke vaksin wi kito selamat. Tapi yang wi kito selamat hanyo Allah. Napok dok? Kelik kepado umi asal. Jange napok ke asbab, wi napok tue. Ado ore sore tu yo nok gi Betong. Biaso gi Betong deh. Naik kereto gi Betong. Dale kereto tu ado tok pek. Le kereto tu ado ore Siye. Le kereto tu ado ore Isle duo ore. Naik kereto gi Betong. Lekok tak tahu lah, lekok di Betong. Bo lekok-lekok mari pak, steringnyo cabuk. Bo stering cabuk pak sakni tu. Hok Siye kato no, ชิบหายแล้วกู. Hok Siye kato. Hok tok pek kato no, ayalah. Hok Isle kato no, la ilaha illallah. Isle yang mengucap. Tengok puok kito deh susoh mari mulo la ilaha illallah tak tahulah. Deh sene mari terlupo perak. Ho? Dok di itu kereto. Keretonyo gi cok, gi keno di atah ado pao pula, satu pao mama. Gi cok sanda di pao pula. Tak jatuh le gelong dok lah. Hok tok pek tu kato no. Yo kato นี่แหละฤทธิ์จตุคามรามเทพ Yo napok ko tok ca dio, tengok ni, tengok ni. Aduh, ku selamat ni kerano ku pakai จตุคาม. Tengok puok Siye, puok Siye kato no, โชคดีที่กูพานางกวัก yo ado นางกวัก dio. Ore Siye nga tok pek kato gitu. Tapi ore Isle kato gini mama. Alhamdulillah, mujo ado pao pula. Tak ado gi ke Tuhe dok. Jadi wi selamat dio buke Allah Taala, pao pula tu lah. Napok? Mako semacam tu, kito cocok vaksin ni ke. Ini sebagai bentuk usaho dan ikhtiar. Napok? Dok usaho. Mako ore panggil ijmok bagi doktor, ijmok bagi bomo-bomo kito sekare, nok wi selamat kito sekare, tak lain tak buke dengan kito melalui cocok vaksin. Pah tu, tak kito. Kalu mako cocok vaksin ni deh, ingat tahu. Hok dok jadi mudoh cok ni mudoh gapo tahu dok jadi geno. Yo dok takut doh. Yo gi nga takut, apo tu ore nok cocok vaksin, yo keno gi nga semangat. Gi nga ado harape. Aku cocok ni selamat, aku cocok ni aku berjayo, aku cocok ni Allah Taala wi selamat di ku. Gi nga semangat. Gini gi nga keta doh. Siap aku training. Siap aku. Namo siap aku. Siap sungguh mugo hati yo tak sega doh. Kito gi nga semangat, habih tu nok pese kepado mama dio, babo dio pun supo. Kalu nok cocok vaksin, tanyo hati lu. Kalu hati duk raso, make air nyo lah. So gi cocok vaksin, pake air nyo. ฝึกหัวใจ kito wi berani lu. Keno berani. Gi dengan berani. Jange gi nga menakut. Doh gi nga menakut, cop lalu doh. Pado mu tanyo, hok dok kecek cocok lagi? Dok. Ha geno? Aku. Ha, deh. Mako, bagi ye kito tak dok gapo vaksin ni, tak dok gapo satu leh. Cumo ke, sepo sakni lah. Aja hati wi berani sikit. Nah, jange gi dengan kuwong. Yo, dok usik sendiri ye. Po budok-budok itu keno usik hatu, wi sengak lah. Kelik ngaji Quran ke. Jale so dok peraso po hatu turut di belake. Tu kategori apak itu. rup naik tamo ore, mek tak dok basuh kaki. Kenapo? Hak tu tak dok, dok usik diri. Supo tu. Kalu jange dok usik diri. Kito gi denge yakin, gi denge มั่นใจ. มั่นใจ apo? Dok berubat. Sebab kito deme make ubat para. Wak apo kito make ubat para tak dok beraso gapo? Wak apo kito deme gi cocok, tak dok beraso apo? Kerano kito gi nge nok wi hinggo. Tak itu ke? Sakit deme. Geno gi klinik. Klinik kato make ubat. Cocok tak leh ke bomo, yo mitok nok cocok. Bomo pun cerak cocok. Geno kelik tadi po, mugo gi nge semangat. Gi nge nok wi bomo cocok. Tapi sekali cocok wak asing, gi nge takut. Tamo dio dok royak, hok sore tu cocok mati. Hok sore tu cocok pak sakit tange tak leh sebeloh. Hok sore tu cocok pak tu jadi ngango mulut mato tak mau turun-turun. Ha, siap kito ni. Ha, sebab tu berito ni pun yo keno panda tapih sangat nah. Keno panda tapih. Lo ni yo nak kau banyok. Puah-puah duk คนฉีดวัคซีน ตายห่า. Yo tulih mek gitu. Kito tak baco percayo ke dio. Panggil fake news tu yo banyok. Ha, keno kontrol sikit situ tu. Habih situ deh.